Nilaini, April 16. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Thuhilhna a lian 7 a neu 3 pan 9. Heh pahpah kei un, hehna a haihuai ahi hi. Thuhilhna a lian 7 a neu 9. A thulu, Mohvai-a kidona. Gam khat le khat a kidosak a haivai mahmahte lak pan mohvai-a kidona pen a suksia pen hi lo hiam? 1832 kumin Piantit le Mexico-te kikal kinopmawhna a khauh mahmah laitak Mexico galkap bu honkhat in Mexico khuapi sunga Piantit mohbawlna sai-ah pai-in mohbawlpa mohbawl dan ciaptehna limte sum pia lopi-in laksak uh hi. Thunawngkai a om phial zongin tua mohbawl dan a va etna uh panin a masa pen Franco-Mexican galpi 1838 pan 1839 sung hong piang hi. Mohvai-a kidona ci-in min kipia a, galkap 300 val si hi. Hehna pakkhat in a khasiathuai thu piangsak hi. Mihingte kitukalhna, innkuan kitapna, lawmta kikhenna cihte a tamzaw hehna, ki-ip zawh lohna pana piang hizaw hi. Angsung theihna, thuneih nopna, phelsiang lopi-a kinusia kimuhkhelhna, simmawbawlna le taihtuahna cihte khempeuh pen a haivai vive hi. Thu zakkhelhnate ahih kei leh i dawntuah kik pahte in a tamzaw a suksia hehna piangsak thei hi. Ahi zongin thuhilhna sungah pilna kam khat hong pia a, heh pahpah kei un, hehna a haihuai ahi hi, ci hi. A diakdiakin Pasian in mipilte hong taina cih tungtawnin lampi hoihzaw khat hong pia gige napi, i hehpahna, i lungtomna pen a haivai khat hi. Pilna nung sulzuihna tawh Jesu Khrist hong piak nopna lemna in eite lungsim hong uk thei ding hi. Topa in hong hehpih mah bangin eite zong pilna le mawhmaisakna tawh i nungta thei hi. A haivai hehna koi takah seng ding na hi hiam? Tuate in nang ahih kei leh midangte bangci sukkhak thei hiam? Kong it Pasian, a haivai hehna in hong letcip ding ahih kei leh midangte a sukkhak ding zong ka ut kei hi. Ka hehnate hemkhia in nangma nopna lemna hong sangsak in. Amen.